Otigana yubonetwo kumira no muri kito Frida Kerubo obyo gutumanyi buna maega yobo cholo kolekana sensemo ya Matatu igase county ya Kisii asekyombekia Matatu Owners Association litukulia reni go batwarege corona bwatani kurwa sekyombekia Matatu Workers Association likonyara gukwana amangana renge tobo koria sabate una mbaje kubwatira naso bwamoro botirwa senchera yobo ime Bunentere ya moyo kwene kiobokoleri obuya ase sekta ya Matatu nigo abaraikurwa sekyombegia Matatu Owners Association babakumira n'abakolimira mukurwa sekyombegia Matatu Workers Association ase okorongeya sekta yo itukoria rero buna torega twa chakirega siri twachora bune byongozi bya Matatu. We've started addressing the pertinent issues tikosumbwa abana Matatu ase mokiobo songo na nyanse ngima. So we are today was our first day in office twachakiregas n'abantu bonse ba Matatu abanyeko bwato mochando ntu abatebyo busiaitere makuta no garia. We've opened the office na bamogo chororo mototebi chishida kino kyonse mobwate kya Matatu. Omunyakirogo okongo museni go abolia okobwaterana asaraga byara bali bakobaruta amagena ase abagania kwerobelia boikeranu togo sabaiga tigatobwaterana emereme ya Matatu nainde naliko basabanga moba balemu ekyagera balimu atiga isiko na bara isiko baruta amagena ba ekyagera karwa atigirusiko anchera nanga togoba omurai kinga gichons nonya ninche litukeli mokongo neike ekaro chikura chira chigwakwa ninyorengo machema ne munga wacha rutingo rabobe boigonigo ene kibuna ase sekta ya Matatu tebwati okongusanana ase abolia eserikali ya county ya Kisii ko bategerera na gusonsora emechando babwate sekta yeto ya Matatu ntobwa disegende yonse na ende nche ase sema y'abafanyikazi tingwanja muntu arute serikali ya magena nigo totagete totebererani ekiagera sobo maene mbolinga omuntu toko work minus serikali teko work minus omwananchi kolengana n'abantu nyene Matatu nigo bagania gocha amo na gotebererania ase okoyeneki ebango ye county ngomentere ntutwale go sabe serikali amararameka ito togotwara nigo togotwara buna ekyombe kya Matatu tochamo n'abantu ba serikali tokwana asa amagosa abeire toikaranse tweresane amagosa ayo nyale ko bakohera na workers baregaiga nigo toko basaba mokore gasi engia egekogera nino mokogera twakana revenue kolinde nigo bamukirie bali bairusananire kurwa ase ekyombekyo ase baene kibuna nigo bakoleta ogwatananikana abantu mbale baunga beunganirire na kando bagotebanga n'abantu ba Matatu ase chairman yale ase committee ye meeting era ase chairman yaito itale okoroku okongo aso mugaka magware ya no mogoa eyinero bono Matatu abantu nyene Matatu nigo baboligwa kurigereria abakoli emirimo nabo igo kwenana amaskani ase abobisa be county ntutu ware goteba iga ase Matatu tobe no bono bwabeire gatwachakiregas omokori itemeremo workers kusumuntu rwese bwemeremo ketokonya ndeko monere tobakonye ndobasa ko babantu babatachiri tosende kinda tugukana tutara umuntu yoli mayegagiga bona nigo abantu nyene Matatu baboligo gwesokia ase obonge elyokwelikia ase kyombegia Matatu Owners Association elyogotwala obwamate obuyana boigo kweneki obokoleri obuya ase sekta ya Matatu legotebya abantu bali bande ba Matatu Owners oyo koruku eona noyo bwategazi bachiche baso ase kyombegia Owners nalitora ikereri ichiyo nalitora lete sanity ase Matatu nalitora oroki Matatu nga nemeremo Frida Kerubo